tâm nâng lông tìm tiêu prop tăng quật ra phật trái xa mây vị thị nâng xâm an ca niên vị xây ao miên rất ra xây cất để sắp lạc bay lạc bay lạc bay lạc tức xa lạc tức thật ọt nay thật nâng bà rây ốc kỳ tề vị la bạc tế lê thị âm ẩm thị bay lạc xa cổ ra phụp ốc kỳ tề. សូមគោរពនិងជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរនាងខ្ញុំស៊ីថារួមទាំងក្រុមការងារចាប់បៃតងហេលស៊ីកម្ពុជាពិតជាមានកិត្តិយសណាស់ដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីក្រុងពីលីសំអាងការនាងពិសីហើយនៅក្នុងឱកាសវេលាថ្ងៃនេះផងដែរនាងខ្ញុំបានសង្កេតឃើញមានកម្មវិធីជាច្រើនហើយខ្ញុំអត់ទាន់ដឹងថាតើការប្រារព្ធកម្មវិធីនេះថ្ងៃនេះតើប្រារព្ធដើម្បីអ្វីហើយគោដៅធំនៅក្នុងកម្មវិធីនេះថ្
cha lục rù chìp xu lục rù cha nó không thay đi phong tai công ca nghiệp bất chấm nghiệp kết yếu khả năng đại bàn chơi chơi rùm nó không cam thi này thay đi hay miền tây khởi miền ca bộ rục cam thi nó thay đi cứ bất chợt thực thom khang miền tây đại dương miền tăng pi rục bám chun po hay năng rục bám trót cứ đôi chi ca điệp trong bị thi đó stress ad ta ca điệp trong បងប្អូនសាទព័ត៌មានបានជួយចូលរួមយកព័ត៌មានផ្សព្វផ្សាយដល់បងប្អូនបានមហាជនទូទៅហើយលោកបានជ្រាបបានដឹងកម្មវិធីខ្ញុំបាទដែលប្រព្រឹត្តធ្វើនៅថ្ងៃនេះបាទគឺកម្មវិធី២ធំៗកម្មវិធីបាទអគូកំណើតកូនប្រុសហើយនិងកម្មវិធីសូត្រមន្តប្រុសព្រំ បាទសេរីសួស្តីឆ្នាំចាស់ផ្លាស់ចូលឆ្នាំថ្មីឆ្នាំសកលចា2022បាទនិងប្រោះព្រំដល់សំអាងការនាងវិស័យផងហើយកម្មវិធីបាទជាចើនចូលរួមនៅក្នុងនឹងមានបាទគោលបំណងនៃធ្វើកម្មវិធីនេះឡើងទៅណាបាទធ្វើកម្មវិធីនេះឡើងគឺកម្មវិធី បាទក្រុងបលីគឺជាកម្មវិធីមួយបាទទៅតាមប្រពៃណីបរមរាណដូនតារបស់យើងសុំទឹកសុំដីសុំទីកន្លែងយើងជ្រាបហើយថាបាទផ្លូវផ្លូវក្តីផ្លូវងឹតក្តីផ្លូវក្នុងក្តីផ្លូវច្បាប់រដ្ឋក្តីកាលណាបើធ្វើកិច្ចការអ្វីមួយយើងត្រូវតែមានការសុំច្បាប់អញ្ចឹងបាទគ្រូចា៎បាទផ្លូវរដ្ឋគឺសុំច្បាប់អាជ្ញាធរដែនដីបាទហើយផ្លូវងឹតយើងសុំបាទពីម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីបារមីបងបត់តូចធំ ឲ្យកិច្ចមកគោលខូកំណើតនេះដែលមានភ្លេងមានរបាំមានអីច្រើនដោយបងប្អូនសាទព័ត៌មានបានឃើញហ្នឹងគឺថាចង់រសារវប្បធម៌ប្រពៃណីខ្មែររបស់យើងជាពិសេសឲ្យកូនកូនជំនាន់ក្រោយនេះបាទដើម្បីអនុគ្រោះនៅអូវប្បធម៌ប្រពៃណីខ្មែររបស់យើងមានលបែងរបាំអីច្រើនណាស់បាទមកឲ្យបានជាកម្មវិធីថ្ងៃហ្នឹងមានតាំងពីភ្លេងប្រពៃណីមានតាំងពីរបាំបួងសួងរបាំជូនពរ របាំលបាំកងោកលបាំកេនបាទហើយមានជាគេចូលរួមក្នុងរបាំច្រើនខ្លាំងមែនបាទបាទហ្នឹងហើយចាំចាមែនតើដោយលោកគ្រូក៏បានមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរបាំខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍របាំជាងគេគឺរបាំត្រុតតាំងពីគឺថាជាគេអំណែរបស់ខ្មែរមួយដែររបាំត្រុតគឺជារបាំមួយដែលថាយើងលេងដើម្បីដេញគ្រោះចង្រៃក៏ដូចជាលើក រិស័យទៅដល់ក្រុមគ្រួសារផងដែរសម្រាប់ឆ្នាំថ្មីចាលោកគ្រូមិនតែអរគុណលោកគ្រូសម្រាប់ការចូលរួមផ្ដល់បទសម្ភាសន៍ជាមួយនឹងខាងហេលស៊ីកម្ពុជាចាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមុននេះបន្តិចយើងបានជួបសម្ភាសន៍ជាមួយនឹងលោកគ្រូហើយយើងបានដឹងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកម្មវិធីខ្លះៗហើយក្នុងនោះផងដែរខ្ញុំបានចាប់អារម្មណ៍ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការក្រុងពលីសម្រាប់សំអាងការហើយខ្ញុំបានមកជួបជាមួយនឹងបងស្រីនៅក្នុងការចូលរួមផ្
ញុំដឹងគឺដូចមានបងមានទទួលធ្វើពិធីការទៀតចឹងដឹងថាតើសេវាកម្មខាងបងហ្នឹងទទួលហ្នឹងគឺបានទៅលើផ្នែកអីខ្លះដែរបងចា
vậy tới sầm an ca niên khi nhom nấy cứ ban ba ở dạy về bay chín năm ha còn ta đời xa dương miền cả ốp sạ nâng pan hà covid chà đòn chấn vì hạ bay đôi chị thay nữa là chà bông chà lư thả bông sợi ở miền tổ tua bị thưa vị thi ca tiệt vân tay niên khi nhom chị âm si ở tuần vô nhom chưa thả bông phôn từng ngọc nếp phải chị ở tuần vô đá tha tao vị thi ca nâng cứ dương tổ tua bẹp na hơi dương miền sáu cam mấy cây khla nó không thi ca nâng chân chân ở bông sợi chui bình vô khá khá bẹp phôn từng nâng chậm lại cái lan từng nâng bông chà bờ bẹp phôn nâng vị thi ca vậy tới cột cam thi bờ bay nè đời xa ấy nhom miền sáu mấy quạt cứ chuyện nè che đắng chụp ba từ lớp này sát nà chẳng hay nhóm có miền đi thả ban riêng bị quạt đàn chẳng nhiều tội nhiều thống kê thọ miền tổng lộc chất lời ca riệp trăm bỏ niên nhóm có che từ miền sát nà đây bờ to màu chà đại đi thả cột cầm thì tôi thông từng ở mình thả nhiều nè cột sợi to bẩn nặng từ dương chia dương đi thả bồng quanh sự vả cam ở quạt ban cột này từng ở hay là vậy để dương thưa nó cứ tranh vị chất tranh vị bẹ đồ hái vị thà trong sầm rúa đo cà riệp trong cảm thì bóc nhiều để mùi mùi chả vị thà quạt trong bàn tối dương riệp bẹp tối trong bàn thông dương riệp bẹp thông toàn chân dương chlon cắt nhiều tối nhiều thông cột sụt to bẩn nại dương ai vô đằng tràn vì đầm rẫy cà bóc bụi quạt thà quạt trong bàn ấy quạt trong dương ai có đo phim nghi sưu lại quạt bẹp mệt chả chà bỏ ok chắc ở nhóm chắc vào rộng mối tiện ha chắc bỏ sân chỉ cú snai rồi có cú sờ đại cột crong đường riệp ca nó còn tái ở cột ở tôn vô tha nó không phải thêm cô ca mua dân tờ riệp chom chập bị pe chập bị ở vậy tới tờ nó chỉ ca riệp chom bỏ bón rồi coi dạng nào đại bỏ chà bỏ pe pon đường ở cú xoa mấy bỏ sân chỉ cột ban mà từ tua sự hòa cam pin nhóm cứ hạ bay đôi chỉ cột riêng vừa ca xem đẹp chỉ vật bỏ cột chẳng cô ấy vậy tới đôi khi nhom bị tập bộ chẳng nhom riệp ca chụp mũi xoa mấy nhóm cứ nhom chập đam lắm đôi khi luôn ai bởi sự mệt dụ với để quạt sự mày lỡ cứ miên dụ với là quạt chà quạt chẳng ai pa mạ lùng bạ chẳng quạt bởi sân chỉ quạt mà ban mà chụp niên nhóm cứ niên nhóm ai bật xa dụ bò quạt ban tràn hạ bay đôi chỉ quạt lắm ai miền chủng ho cua sầm hẹp cua xà vì tha nhom ai cũng đo dùng bo lấy quạt tha thở phơi nay phơi nung chẳng hạ bay được dùng quạt riêng phơi ca nâng bờ đá hay nhom tận cần khơi tha bộ quạt như nhom mà chuyển nón lấy quạt ban mà chụp nhóm cứ tha quạt ai phơi ca ban giang là o chả hạ bay được dùng quạt nâng vô đằng tràn bằng cam thì vì tha dương ai ví dụ hẹp quạt tha thở thơm mây thơm mây thơm mây hay quạt thở tiêm lệ lại bài mây cứ dương ấp tục quạt trao lệ chả dương cứ tam support quạt là hô đo chập cầm thì hai ở vậy để dương trang ban cứ đối dương bằng ban bình chân đối tha smart phep môi đối tha bằng riêng quạt ở che riêng đa nông chỉ vật mà nước say dương nè khác cứ quạt ban ở thưa rương là nghề trả chứng nhưng quạt tha nhưng ai chui chui quạt ban trả chui bực xa dục bò chui ai quạt đa từ tam đối tha à vậy để quạt chẳng ba nó mình nói ba mẹ lồng bạc chả bà quạt chia con của móng con của lót toán chia mình chả sao mấy toán thì quạt miền phía miền sầu chả cứ ba mẹ tôi quạt mình bạch thưa rương nâng của bàn quạt thần là tha chlong cắt ba mẹ tha thật thưa ấy chẳng từ hai bữa chia cuộc mà đai khla quạt mình đai ca cồn rồi còn quạt ca hời vậy tới miền cực đua chiết miền nhà mình đai thưa ca một thế nâng nhẹ thọ thưa chẳng riêng ai xếp tung từ tam ở than là phiệp cả lại thì xạ để quạt trăng ban gì tới dương bồng pin đồng rẫy ca quạt ban cột trường trường chân quạt sờ vải chật hai ở vậy để dương trăng ban bồng phớt cứ trăng khơi quạt miền phiệp nghi xuống thôi mà đã cam thi rồi muối muối cứ chắc cam thi đang tha thở thôi ấy tục ấy tề chả chân khi nhóm nông niêm chi thì ca lọp chặt chẽ cam thi thì chán nhóm ai chui support quạt ban tràng chả hay tận tâm thay năng tiết đi thay chiên là hồ tận đó ca can cam vị thế à pia tranh tay sầm an chân chả chả chân đau tới chừng mũi khné đi thay dương ai riệp chồng cam thì quạt chả sát nhưng chồng vậy thay sát mình mến sát là côn của móng về sẽ khác cứ quạt đau tới lơ cả khắp một chả rồi đầu sầm điểm vậy bộ vẽ quan năng ca phát một rồi có sầm điểm vẽ cứ bộ dương bên sầm mặt phía cột cọn
chả bong chăng ở bẹp pon tận nâng khơi bong sấy ở bọ sấy cứ bật chực bọc vai hay thưa anh em khi nhom chơi MC có vô hay sự không đã bong pon từ góc này đừng ban vô vì cà đẹp chom chơi bị thi cả chăng mà nay tha tới tháng ngày nà cốt phải chơi côn cùng móm hay nâng côn cùng lót mình chăm bệnh phân mặn pa nó không cá chơi đẹp chom bị thi mình côn thế còn tại dương một chuột chum vui nâng bong sấy kim niên đại cốt cứ chơi một cha sầm an ca niên bị sấy cứ dương ai phải phía xa nó không cá đẹp chom thì mình côn cá đời khều này bàn ta ở bẹp pon tận nâng bọc bị sọt bỏ bong bỏ ai chum riệp bàn nó thà ta địa pe lại ca ở đẹp trong đi làm á ta bom miệng bọc phải sao địa pe bỏ màn chín năm rồi bông bọc phải sao cho bờ tăng phí nhóm chặt đây xoa mấy nên nhóm á việc đọc làm mùi chín năm phần tái ở vậy để dương ban cho to và hai chỉ tung đọc buồn chín năm hai chà chà hay địa pe để dương thưa cả lòng máu ta bong từ tụ ban là rong bẹp nát bị ở tệ từ chôn đại cột từ tụ sạc cam khang bong đẹp vậy luôn tới bờ sầm hẹp nhóm chụp chơi như vậy cả đảo ấy mình tha tôi mình thần tha thống sầm rạp vì sai mới cứ nhóm sầm bại chật quỳnh chật nâng từ tua vô nơi quê để chọc cầm thế cô bồng non bao dương cứ dương chân tha thua mất chân ban được biệt tha con đôi sầm bại chật chà vậy tới quê để chọc cầm thế nhiều vì ta quạt sọc sai to khnì cha hay quạt sầm lạnh dương vô quạt có vô bê đông một pra chùm mũi dương có vô bê đông tập pra chùm mũi quạt hay phiệt tập pra bê đông nâng việc khâu bị pra bị sầm đầy khẳng cài chà hay dương thưa cá off bị chật bị làm hay nhom vậy để nhom sầm lạnh bấm phớt nhom cái hạt thật thôn thiên đo cầm rõ cứ dương thưa ca đòi phiệt tổ tua khâu trời chà phụ ấy mình tha kê miên lôi tạnh lôi tràn tổ bộ phần nè cái tha chọn cái chai lối chấm cô đài chà thao cái lưu cột lái cứ sầm khăn là bỏ nó vô tới prà cả chân sầm hẹp ca từ tua khó trời bắc nhóm cứ nhóm chọn ao nhiều nước được tha quạt bàn từ tua ở quấy đây chia đây bật thân đây bật thân bỏ quạt chà chà và nay tha nhiều được cả tệ từ chôn đại cột mà từ tua sầm cam bị thi ca nơi khang sầm an ca nên bị say cứ từ tua đòi đây bánh chất đây là hợp đại cho thông mà na đôi bom ăn lực lần chẳng đâu phải đại dương miền bị thi một cột cá rồi còn bị thi nam mua dương tay tay mà chắc cam bị thi tay tay lủng bạn nó không cá hiệp chọn còn bên tay lớn đi bom ô đừng ở kia lên thủ bạn thiệt hay hay dương đừng miền phía nghe xưa chừng muốn đại dương miền bị thi cá đại miền bom liên bị xây đại quân cứ chia nệ tổ tư thôi bị thi cá cứ miền ca tổ tư khó trơ cứ buông chừng buông càng nghe bỏ luôn á ở vậy đại sầm khan đứng cứ bom ô đừng bên chất sầm rập sầm cam mua đi không này chẳng chỉ trong cõi ở con bóng sầm rập cá cho ru bỏ bớt sầm chơi mùi nâng cầm càng y hơi si khâm bộ đi chun po ao sầm an ca niên bị say can tại miên thiệp là bay là bay niên thiệp lịch thô nó không thể cam chi không này chả.